Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 28, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan awmi pawl tla cu Falam pantu ralhrang pawl Parte khua an thleng. Tidim khuapi kiangah doawknak rapthlak a suak. NUG sin Doctor Sasa a suak. AA in Bangladesh rammi 12 an kai. IFT in raltlan bawmnak an pe. Delhi raltlan RMS an la ding ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam pantu ralhrang pawl Parte khua an thleng. Chin ramkulh Falam peng Vuibula khuapi ihsin Falam khuapi pantu hmunram nor ralhrang pawl cu Parte khua an thleng zo. Cuih Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Chin Brotherhood sungtel CNDF le Chinland Council telin hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in an rak kham ih an rat do ruangah kap hnih karlak ah doawknak rapthlak zetin a suak, tiah ralhmai thuthang hrampi cun Lungmili Post ah an sim. November ni 27 sun nu nai 12 hrawng ihsin Vuibula khuapi in Falam pantu hmunram nor ralhrang pawl cu Chin ramkulh Falam peng Parte khua an thleng zo. Cuih hmunram nor ralhrang pawl cu Chin Brotherhood sungtel CNDF le hnaṭuanpi pawl in an rak kham ih nasa takin an rak do. Tufang Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu CNDF le CNA mipum mallai telin hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in nasa takin kan rak do. Ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn nasa takin bom in thlak. Kap hnih karlak ih doawknak a sosan lai ruangah doawknak sungah ralhrang minung paziat an thi ih minung paziat in hriamhma an ngah timi cu kan thei fel hrih lo, tiah ralhmai thuthang cun an sim. Cuvekin Taingen khuapi ihsin Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu Valung khua kiangkap ah an thleng zo. Ralhrang council pawl cun hmunram nor ralhrang pawl fehnak ding lamah vanzam thawn bom an thlak hmaisa. Cuvekin November ni 27 zanlam nai 2 le minit 30 hrawng ihsin Kali le Kankaw lamzinpi ih um Mantaw khua kiangkap ah Chin dothlennak sualtu le ralhrang karlak ah doawknak a suak, tiah a hmunram ih ralhmai thuthang pawl cun an sim. Tidim khuapi kiangah doawknak rapthlak a suak. November ni 27 zinglam nai 8 le minit 30 hrawng ihsin thawk Chin ramkulh Tidim khuapi luhnak ih tlangmual pakhat a simi Saimual kiangkap ah thuneihnak latu ralhrang council le Tidim peng sung ih hrambun Chin dothlennak sualtu pawlkom pakhat a simi Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland karlak ih doawknak a sosan tuk ruangah ralhrang council pawl cun Tidim khuapi lailitnak ih Lamzang, Lamka ti kawhmi Rih fehnak lamzin tek ihsin khuapi sung lut dingmi mawtaw hmuahhmuah an kham thluh, tiah Tidim khuapi sung ih tualsung mipi pawl cun an sim. Khuami pakhat cun Chin ramkulh Tidim khuapi sungin ralthuampi le meithal puak awn cawl lo rori in kan thei. Ralhrang pawl umhmun khuarnak Khalaya 269 Battalion ihsin khal ralthuampi an kah bawm. Meithal puak awn bak lo khua sungah thawmvang theih ding a um lo. Khuasung mipi pawl cu thengrep vuak thlak vekin kan dai khepkhep thluh. Zinglam nai 10 le minit 30 hrawngin meithal puak awn a dai sal, tiah Tidim khuapi sung ih mi pakhat cun Chin World ah a sim. Hmunram um tualsung mipi pawl in online media par ihsin an ngahmi ahcun Saimual le Sezang karlak ih doawknak a sosan tuk ruangah hmunram um mipi siseh, khualtlawng suksotu pawl dinhmun in khui hmanah vak suak hrih lo dingah le ralring tein um cia dingin ca an ngan. Chin ramkulh Tidim khuapi kiang ih doawknak thu thawn pehpar aw in dothlennak sualtu lam cun official in thusuahnak an tuahmi hmuh ding a um hrih lo. Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland le ralhrang karlak ih doawknak caan a rei lo. Luaibual veng ih um Rih zin fehnak lamzin tek kiangkap ah ralhrang pawl cun ṭanhmun an la. Mawtaw le bike feh suksotu pawl kha an kham thluh. Rih lamzin tek ih hmunram um mipi pawl ih kawh dan ahcun Lamzang, Lamka tiah an ko. Hi hmun lawngah si loin a dang lamzin pawl kha an kham thluh. Lo thei lo ih feh a ṭul hmanah hnuailam lamzin helnak ihsin an fehter, tiah Tidim khuapi sung ih laihlum tualsung mi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Tidim khuapi sung ih um ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Khalaya 269 Battalion ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn a liamcia October ni 9 sun ihsin Tidim in Taingen lamah hmunram nor in ralhmai an sial ruangah pehtlaihawknak lamzinpi kiangkap ah tu le tu rori doawknak a suak, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. NUG sin Doctor Sasa a suak. National Unity Government, NUG, acozah ah Union Minister of International Cooperation a simi Doctor Sasa cu National Unity Government, NUG, acozah ihsin a suak, tiah amah thawn a naihniammi pakhat in a sim, tiin The Irrawaddy cun an tarlang. NUG ihsin Doctor Sasa a suahnak thu thawn pehpar aw in NUG Prime Minister zung thuphuangtu Ne Bung Lat cun Doctor Sasa cu Minister of International Cooperation hnaṭuan a colh thu ca thawn official in in kuat. Hi hnaṭuan colhnak cu NUG remsalnak thawn a kaih awmi le a pehtlai awmi a si. NUG sersuahnak, khatlam zongah remṭhat salnak le a fehpimi cu on the process a si. Hmalaknak nei hnaṭuan fehpi rero kan si tikah official in thuhla tlangthan a ngah hrih lo. Hnaṭuan a ṭheh tikah ṭuanvo neitu lam in official in thusuahnak le tlangthannak kan run nei leh ding a si, tiah NUG Prime Minister zung thuphuangtu U Ne Bung Lat cun a sim. Hi thu thawn pehpar aw in Dr. Sasa cun NUG sin a suah thu amai bulpak in relsuahmi le cangammi a nei hrih lo, hmuh ding khal a um hrih lo. A liamcia September thla ah khan NUG sin a suahnak ca rat theih lut zo. NUG in thlengawknak an tuah tik khalah siseh, a cozah thar an din dingmi khalah siseh, Dr. Sasa a tel nawn lo ding tiah theih a si. National Unity Government NUG a cozah cun Union level in Ministry 17 an tuah ih Minister 16 le Deputy Minister 17 tiin Pau Do Thang kum 5 sung an fehpi rero lai ah NUG a cozah a cah sinsin theinak ding, fumfe deuh in hna an ṭuan theinak dingah le ngetkho zet ih pawlkom an din vivo theinak dingah Ministry hrekkhat pawl cu department ah thleng an tum. Cumi sungah cun Ministry of Human Rights, Ministry of Communications, Ministry of Information and Technology le Ministry of Women, Youth and Children's Affairs cu department ih thleng an tum tiah theih a si. AA in Bangladesh rammi 12 an kai. Yakhai ramri Mawngtaw peng Yakhai ramkulh sung lut in a thupteng a kaitu Bangladesh rammi minung 12 pawl cu Arakan Army AA ralthuam kai pawl in an kaih ngah thu November ni 27 ah an sim. Dothlengnak sualtu AA pawl in an sim dan vek a si le November ni 27 zing lamah Mawngtaw peng Yuannu khua kiangkap tipi kap le Yate Tawng peng Kuda Kau khua kiangkap ih tipi kap parah a thupteng a kaitu Bangladesh rammi minung 14 pawl cu lawng pahnih thawn kan kai ngah. Yuannu khua kiang tipi kap ah lawng thawn a kaitu Bangladesh rammi minung panga pawl cu dan siannak um loin a kaitu an si vekin Kutan Kua khua kiangkap ah lawng pakhat thawn nga kaitu minung paruk pawl khal an lawng thawn kan kai ngah. Kaikhimi Bangladesh rammi minung 12 pawl cu tipi kap kilhimnak dan le dun thawn pehpar aw in thubuai kan tuahsak ding. November ni 18 sun khalah Yakhai ramkulh sung tipi thuanthum in a kaitu Bangladesh rammi minung 16 pawl khal lawng pahnih thawn kan rak kai ngah zo. November ni 1 ihsin November ni 27 sun tiang dan lo in a kaitu Bangladesh rammi minung 55 kan kai. Bangladesh rammi pawl dinhmun in Yakhai ramkulh sung a kai an duh a si le AA hnenah siannak dil hmaisa dingin thusuahnak khal kan tuah. Kannih tipi thuanthum kap ih kilhimnak latu pawl cun Mawngtaw, Yate Tawng lamah nitin rori in kilhimnak kan la. Dik lo zet ih kan ram sung luttu le nga kaitu pawl kan kai vivo ding. Kan kai ngahmi pawl cu dan le dun vekin an parah hremnak kan pe ding. Kan ram sungah siannak um loin nga kai lo dingah thusuahnak kan rak tuah nain Bangladesh rammi pawl cun a thupteng nga an kai ringring. Kan siannak tel loin a kaitu kan kai ngah a si le tuihlan nakin nasa sawn in hremnak kan pe ding a si, tiin dothlengnak sualtu AA lam cun an sim. IFT in raltlan bawmnak an pe. India le Myanmar ramri ah beunak hawl ih um Myanmar raltlan nauhak pawl hnenah Indigenous Family Tamu cun hnipuan hlum le a dangdang hnipuan bawmnak an pe, tiah pawlkom sungtelmi pakhat cun a sim. IFT ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun India ram Manipur ramkulh Tengnoupal District, India le Myanmar ramri pehtlawnnak beunak hawl raltlan pawl umnak camp panga sung ih raltlan nauhak pawl hnenah November ni 25 ihsin thawk thlatang hnipuan hlum le a dang hnipuan pawl bawmnak kan pe. Thlatang a si zo ruangah raltlan nauhak pawl zangfah an um zet. Khuasik lakah beunak hawl ral an tlan. Curuangah nauhak hnipuan hlum le a dangdang hnipuan pawl bawmnak kan pe. Beunak hawl raltlan umnak camp panga sung ih nauhak pawl hnenah hnipuan zun 450 bawmnak kan pe thei. Kannih IFT pawlkom dinhmun in kanmai neihsun tangka le midang hnen sin bawmnak tangka kan dilmi sungin kan ngahmi thawn raltlan nauhak pawl hin hnipuan hlum kan bawm theinak a si. Raltlan pawl hnen ih bawmnak petu hi Indigenous Family Tamu pawlkom pawl an si. Hi bawmnak hi kanmah lawng kan pe thei cawk lo. Minung nunnak ruat in kan hnen ih bawmnak in petu pawl ih tangka pawl thawn bawmnak kan pekmi a si. Tuiṭum ahcun a hleice in raltlan nauhak pawl hrang hnipuan hlum kan bawm. Kanmai pawlkom sung ih neihmi tangka thawn bawmnak kan pek ṭheh thei lomi parah kan thin a nuam lo zet. Khatlam ah raltlan nauhak pawl zawnruahnak thawn kan hnen ih bawmnak petu nan zate hnenah lungawi thu kan sim duh. Ṭangrual in hmalaknak kan neih thei ruangah tuvekin bawmnak kan pek theimi a si. Thlatang caan ahcun sim theih lo ding khawpin Tamu Kabaw hmunram cu a dai zet. Beunak hawl raltlantu pawl hin hnipuan hlum an daih aw lo ding timi kan thei. thinlung khuaruahhar le beidong in an um rero lai ah beunak hon raltlantu pawl hin hnipuan hlum tal an hruk thei ah tiin ruahsannak kan nei. Khatlam zongah kan duhdawtnak le kan theihngilh lonak kan langtermi a si. Kan tangka neihmi in tlin sehla hi hnak ih ṭha sawn in bomnak kan pe duh. Tuiṭum ahcun hi mual hong kan bom thei ruangah kanmah lam sawn kan thin a nuam lo zet, tiah IFT ih ṭuanvo neitu mi pakhat cun a sim. Department thawn a pehpar awmi Indigenous Family Tamu pawlkom pawl cun a liamcia May thla sung khalah beunak hon raltlantu pawl umnak camp hrekkhat ah damlo pawl tuamhlawmnak an tuah thei. Pehzom in damlo an tuamhlawm theinak ding, an ṭulsammi sivai an bom theinak dingah le neta khalah damlo pawl an tuamhlawm tum thu an sim. Myanmar ram sung ralbuai ruangah beunak hon Myanmar raltlan hrekkhat pawl cun harsatnak an tong. Ei in lamah siseh, zansim puan hlum lamah siseh, hruk ding hnipuan, tuamhlawm awknak sivai lamah siseh, tangka lak luhnak an neih lo tikah harsatnak an tong. Thlatang caan ahcun beunak hawl in raltlan pawl zaangfah an um sinsin, ruah harsa za ngaingai an si. Beunak hon raltlantu pawl cun thlatang hnipuan hlum bomnak an ṭul zet, tiah IFT lam cun an sim. Delhi raltlan RMS an la ding. India ram New Delhi khuapi ih hrambun United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR cun leitlun ram tinkim raltlan le beunak hawltu pawl cu zarh hnih rei hliakhlainak Results Monitoring Survey, RMS timi cazin an lak ding thu ca thawn an tarlang. RMS cazin laknak cu UNHCR ih hnaṭuanpi a simi SATTVA Consulting pawl in a hleice in ṭuanvo la ih hmalaknak an nei ding ih November ni 28 tuihsun ihsin zarh hnih tiang cazin pawl an la ding. UNHCR ih hmalaknak a ṭhat theinak ding ruahsannak thawn RMS cazin pawl lak an tummi a si ih tlunlam thuneitu pawl in bomnak an pekmi raltlan pawl hnenih an cangvaih dan parah India ram sung raltlan le beunak hawltu pawl ih sanletnak feedback pawl cu phone thawn pehtlaihnak tuah in thu an sut ding. UNHCR lam cun cazin laknak ih a teltu ding pawl hrangah India ram sung raltlan pawl an duhmi mi an pehtlaih an hril ding. Cuih tlunah beunak hawl raltlantu pawl dinhmun in cazin sung ih an tel duh lo a si le el theinak an neih vekin thusuah tongtu pawl dinhmun ih an sanletnak pawl cu zohman ih theih lo ding kan kilhimsak ding a si tiin an casuahmi sungah an ngan tel. UNHCR le hnaṭuanpi pawl in hi an hmalakmi thusuhnak an tuahmi ah tangka fangkhat hman pek ṭul lo ih a lak ih tuah dingmi a si. Dik lo zet ih tangka dilnak, zohmawi lo zet ih hmuhsuam awknak, pawngsual duhnak thinlung an neih pang a si le a pehparmi Gmail ah siseh, UNHCR le hnaṭuanpi dang pawl hnenah a ranglam ihsin sim theih ringring a si, tiah UNHCR lam cun ca an suah. Hi thu ah zinzoinak tuahtu hrekkhat pawl cun tuvek in India UNHCR pawl ih an hmalak dan zoh tikah beunak hawl raltlantu pawl hrangah hlawknak a si thei, vanṭhatnak khal a si thei, raltlan pawl an ngaihven tum khal a si thei. Tlunlam ṭuanvo neitu pawl in phone thawn thusuhnak tuah ding an si ruangah a cang thei a si ahcun mai harsatnak, bomnak an ngah dan, beunak hawl raltlan pawl an ngaihsak lo dan pawl khal rel ngam hluahhlo a ṭha, tiah zinzoinak tuahtu hrekkhat pawl cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.